Un glorioso i un mainta sumamente bendishoná pa bo. Riba e promé dia di e siman nobo nos dilanti aki, nos ta deseá bo un siman den gran forma bendishoná i ku kada akshon di bo, sea spiritual òf físiko, lo ta fruktífero pa onra i gloria di Señor i na bienestar di bo ogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Nos tema pa awe mainta ta titulá Nos Empeño. I nos tekstonan di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Empeñá pa kos di shelu i no pa kos di e mundu aki. Pasobra boso ta morto, i awor boso bida ta skondí huntu ku Kristu den Dios. Kolosensenan tres, versíkulonan dos i tres. E teksto aki ta surpasá tur nos komprondementu si e no keda aktualisá na nos tempu. Konsekuentemente, e pregunta ta, Kiko nos tin ku komprondé ku empeñá pa kosnan di shelu i no pa esnan di e mundu aki? Primeramente, ora nos ta papia di kosnan di shelu i di mundu, e teksto no ta referí realmente na loke ku nos ta visualisá, esta, e shelu, e universo, ku tur su elementonan i dimenshonnan, ni e bola mundu ku tin su rotashon den su propio as i rondó di solo. Aki ta trata di dos dimenshon esensial pa nos komprondé e teksto aki, esta, na promé lugá, E dimenshon eterno, esei pa shelu, i na di dos lugá e dimenshon temporal, pa mundu. Pa e asuntu aki bira mas komprendibel, nos ta papia akinan di empeño ku ta hasi nos kapas pa biba den presensia di nos eterno Señor. I eseinan ta tur loke ku ta vinkulá den gran manera manera solamente ku loke ku Dios ta definí ku ta bon, esta, balornan eterno i spiritual, manera, amor, miserikòrdia, grasia, hustisia, santidat, fe, obedensia, pero tambe pasenshi, goso, pas, mansedumbre, dominio propio i humildat. Pa menshoná un par. E balornan temporal ku ta identifiká e kosnan di e mundu aki ta, por ehèmpel, orguyo, arogansia, kudishá, éksito basá riba poder, posishon i fama, aparensia eksterno, plaser, i entretenamentu sin límite, kompetensia, envidia i rivalidat, pa menshoná algun. Tumando tur e balornan aki na konsiderashon, e Palabra awe mainta ta hasi un yamamentu na nos pa primeramente no konfundí e balornan eternal ku esnan temporal. No konfundí nan ku otro. I siguramente pa nos no trata di ta ingenioso dor di meskla balornan temporal ku esnan eternal. Pasobra. Simplemente bo ta kreando bo propio bòm abismal. Bo propio bòm abismal ta kaminda ku Señor ta konsiderá ku bo no a eksistí. Bo alma a bira un waste, un desperdisio, un afal den kreashon. Guess what? Guess what, mi ruman? Nos ta keda yamá pa empeñá riba kosnan di shelu pasobra ta nan ta duna nos un kalidat di bida tantu den e tempu ku ta yegando na su fin aki en den preparashon pa inisio di eternidat. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, Danki pa instruí nos i mustra nos e balornan ku ta duna nos e kalidat ekselente den e bida temporal di e mundu aki, den preparashon pa e kalidat divino di bida pa e Reino selestial eterno. Danki Kristu Hesus pa ta nos punto di referensia pa ku e kosnan di shelu, i danki Spiritu Santu ku ta nos tutor den alkansá ekselensia den bida i pa biba. Amèn i amèn. Bèrdat ta un di e balornan esensial. Konsagrá nan pa medio di bèrdat. Bo palabra ta bèrdat. Juan 17, versíkulo 17. Kompartí, komentá, like i supskirbí. E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.